আমতলি গুলাগাতি বে খবজা গুলাই চেঠুয়া কামিনি বিশি থামছি ওমনি খরকসা তাকু বুদ্রাই দেববর্মা বিছে চিবা কাউই থংর ক্লাই তংনানি নাংখা তে কক্টমানি বিশুটি সাউই মাংখা নুকুঙ্গ খরকসা ফানো কাহাম করে বুমা বসা যতন হামিয়াও ক্লাইজা তে অমন কারিব কামিনি নেতা তে এমডিসি এমএলএ খরকসা ফানো চোবানাই করিখ তে কক্টমা বিশুটি সাউই বখনা রেখা যেরাই রংন ফুরুঙ্গই তংমানি অংনাবারি রুংনগ মাইরুম নাহারিয়া খেচিনি বহকছে অকপুংয়া फाइजामा जो फाइजामा जे बाय जाति बुइकान्दै मा कानिया मा जुमिया हनै बसावै खनारका कक्टमा थुमनाय रंनो फियाबा अमहायजों दालरनो साखे मकलि मक्तै यरि फाइलायो बुमा बसा नुकुंगो मोजाङै मा तंलाय जाव अमहाय हनै सावै खनारका कक्टमा थुमनाय रंनो फियाबा हिमै मायानि बाता हापांनि थानि किसा सेक सेब मारानि मुचुंमानि फियाबा कुनु मुंसा सेब्र जाग्या यागलो अमहायजों दालनो क्लाय तंनाय मानलाय लिया खुवाय आमप्रा कामिनि सिकला बदल फियाबा जे बरंनि चुक्तै मानै खनै चुबाय काबु लायखेते लगियो तंगो दिके देबबर्मा ते राजु देबबर्मा लिटन देबबर्मा एपसन देबबर्मा ते कक्टमा थुमनाय हृदय देबबर्मा आकर्षण ब्यूरो रिपोर्ट नगबाय टीवी Ini amala. Ini semua mah besar. Oh, ini moy. Orang dah tengok dia tahu. Nhưng mà em vẫn có habis deh. Bokai. Ini kok bokai? Ini darah nih besar. Acha. Ani bahan ini besar. Bos dong hamil. Ini saya tinggal sah. Iya. Ini tak apa dia. Ni aku kan nak buat dia tak ada sah juga. Nampak tak tahu? Oke, bigo punya. Jadi bos ini tangan taring kata, miat tangan tarik, ini tangan tarik ta. Mak ini kali sih sekali ya. Ini baju nung kena berapa? Mana apa? Wajah nak berapa? Belah iya aku bisa foto itu. Iya, nor ini ukuluk ni mamang do. Do ukuluk ni mamang. Saya lama. Asyik tanda juga no asyik hai tu ni kamera lagi. Ini dewa, ini dewa. Itu kalau mak kan ni mangan ke, tentang. Mau mak kan ki mangan ke bang tentang. Mak kai buat mayan. Bos orang kena. Bos orang kena lah. Ini tu. Aduh kau kuai kak. Wajah tas kamu. Wajah pani Jangan. Buang mah, ada sih tak ada. Betul. Ada sih dah na. Samning na. Orang. Saya sini. Benda boleh sasaka. Manong nok saya pun nong paran boleh sasaka ta. Ini paran baru dah. Masih yang kisah ada kok. Taman bagai. Sorry hamia. Amo anu sih sa kaimen. Bagan mau bisa tunggu. Aku foto bukan kerang itu sama ya dia. Aku saya sarba. Aku bukan maya baru ucap. Acha, borok kaya borok caw ta. Nong paran ni borok. Aku nambar betul lang ani. Ini সারা নক সুবনানি ফাইকে বক আমি ফাইকে ন সিংতো তিনি অনেক হাসাননি ফাইকা হাঙ্কাই সিং তিনি ফাইমান ইনকা বতাম পারাকলাই খাবংনি অব Candua gule. চান্দুয়া গুলিরাম ক্লাইও হাঙ্কাই অব যে নু ফাইমানি বিনি নু খুংনি অনেক হামিয়া ন সিংতো নুগুই দङ অনেক জাগানি ন নুগুই দङ হামিয়া বিনি অব হাঙ্কাই বরকনি নু খুङो হাঙ্কাই বরক যে 3 মেম্বার্স দংমানি বেবাক অব হাইমামা বরক সরি হামিয়া Sorry hamia bolte ko yang go tongo bini nukung ni borok bobo kisa bini ungkoi thamani bagai do beba ungkoi phana mangkhana brand ni bagai kisa issue ngi mangkhana angkai bini je manai tongai hinai bo bobo paralyze angjak angkai bini ama hanjangai bobo yak asuk jurkai himbai manya angkai tabukse joratoi to bongni je obo to tini khana paikya je samani tabusuk joratoi to borok bata ekjon ase bini ama se manpu Angkai abo bai to asuk to cover hingya abo singjotono saimano angkai bini buslani bagaibo bata system khlai rekha angkai belai sanai angkai je yango tabuk MDC MLA hini chongjak tongnai phana nini member chairman tongnai phana bongni o kamini phaiye kisa borokno naifeke ba sanai bongni document je khaijia tongmano
document khai ba belai chanai anga sungno sanani musungo mentri rongno to hingkai tini to ang to tetam sasinai ba sini tipra sarongni ba jingjal to te pailengla khano ma tongo obo hai mamang nugui tongo mia ani timno call khai yango bo sakoro maimase hani saka hingkai boro schoolo phano baluari phano boro khesari chao hani saka hingkai pore ano sakormani pore fungo bo number rakha bar call khayo nai nang khaigara dini ano rakha ang khaimani pore hingkai bono sungka bobo hai hingkai bo sawo chanani kise phano kori hini sao obo haita bongni nukhungo onek choli hoi tongo tini bo borok tabo se phaisa phano maimase yaku hingkai phai to nukhaimani to chungbo abo to kosto nangka bini amono kamorok nukha hingkai abo to sana thangka hingkai tebo logo bo hinma hai tebo kosto bo ungo singbo bo hai rokai nukpai kai hingkai tei nukhung sayarok no parani ba je gana gini tongnai je sijak nukjak tongnai rok borok no thokai saya hingkai belai chanai borok no ta thokai di je norok no sorkar phano rohoi tongkha norok ni yaktei borok no phaiei chadrop phano rikhai maibetei nungdrop phano borok no kicha sugri paikangkai belai chanai abo sakao tongnai bo nakhlai tongo সময় যতনি no phayo jotoni no manjagui bo mano obo hai ta khlai to nukhung chugiani borok no je remani abo kaisa public hamjagi remani kaisa sini borok chayano chadi ni remani orang rok no khoksa khongnoi rohmano sakhang ka belai selengma sisa khlaio abo sini bagui obo hai Norte boti mungni phalengan. ang to sini to ampra to para hinjago sing kaisa ampra kamini ni kaisa team khobjago sikla bodol hinai angkai ang to kaisa NGO bo chalogi fega sing to tongo sini team to Bangalore haste rogo onek jaga tongo baire rogo Tipra People Foundation ni sini director bo mukhay to Dinesh Deborma angkai bobo onek support khai tongo angkai yango bo sing logi ri oino phan baksa kaino sing yapiri to seoi tonglayo taksuk jora tei angkai norok bo utei chugya rok no phainai pheke angkai belai chanai Montri hinjangnai MLA hinjangnai MDC hinjangnai rok bo ang tini to ani khabaino sanamusongo naidi ang to kono politics ni to sanamusongya sing je but sanani furo himise sing kona hasalo kagos slambai rewai but ni bagai thango koi kisa sario kisa khaneo kai thango jokonte paimani pore hingkai sini borok no hingsa phunungma khlayo tola khiklaima khlayo obo hai khayo sini borok hingkai obo hai khayawoi Montri hinjangnai MLA hinjangnai kaisa para visit khlai kya je kri ronga visit khlai kya borong nok bare kha gai to belai chanai sing nugui tongo tabu bisibak to kri rong no khaino sinugli hanma hai ganang rok si bisibak gari manai tongo nini nok manai tongo nini jatre jar wak manai tongo nini tok hini khutang bebak manai tongo angkai kri rong ni bagai khai to sarkar koda kri na tamo abo to sing to te sanani to musunglia abo to jotono saimono lokorok bo angkai borongni usuk nokhung hamya nugui tongmani yagulose sarkarok masapana tabusuk joratei phainai pheyako angkai sarkar hinjagi bo abo kuno belo kori ingoyo sini je Tripura sarkar tongnai rok obo haita khlaidi kaisa chugya rok no borongni kagos kori kagos slambai norok je mantei borongno ridi bata khlai ridi atpore borongno sujug ridi subidar khlai ridi jeba mungsa borokno nung lama gana dukan khulugori ridi যেমন বরক সাইমান রক সিং তিনি নগৈ মানখানা নরক তো সিং আছে তাংগদে একচুয়ালি সিং তো নগৈ মানখানা সিং বাসা হাই পাই বরক ইয়া সিং ওরত যে তংনাই সিং যে ফাইনাই কোনো হাই পাই বরক ইয়া সিং ব কাইসা মিডল ক্লাস ফ্যামিলি নিন রমজাগো সিং তখন আছে যে মানতে যে চুকতৈ তাবুসুক জরাতৈ কয়টা কেস নরব নগৈ মানখানা সিং সঞ্জনা নিংখা হাসিনা নিংখা তাবুক তে কাইসা সিনি ও Ogo guliram bini nokhungo phaikya ganaro wan sugoi nai tebo tongmani singtini duita jaga thana tongmani bo to kaisa ei obo to cancel ngai thaga bo hospital o thangmani yagulo sing obo to cancel khai te kaisa jaga phaikya sing plane nong khai phayo thangnani duita jaga no cover khainani sing area sini boro tong hanai di sing khoi elekani romjago things nini boro sopai kan nai di hangkai jokonte boot nanani furkai kona thangai naro hasal thangai se khaimano hangkai jokonte boot paimani pore khai norok tamani bagai borong no bahai ke tonina nangba ke bus kawa aku ke phunuk dita sini borong ni bagai norok tabuk se khayang ka bufro te development ngai ba norok saw development ngai ni bufro ngai oba hai ke khiklai tongmani pore boba hai ke development ngai ba kai nukhong sumi na churi de nai di bong nok nai di bisingwa habai nai di onek bong ni nukhong bo nai di norok nugui mangkhana singabo to pus khaibe no jotono ungko bayana norok nugui manana
Angkai ang to sanani musungo obo haike je chugiarongno atui ta khaidi ang barbar sawo MDC মন্ত্রী hinjanai rongno ta khaidi sing tabusuk joratei nugui mangkhana sing ek teka sorkarni tabugo fan maina sing himui tongo sing yago gari mungsa korei sing gari tei himui tongho sanani borokno sing khorso sing abo phosono sobai sini pocket ni rui tongho angkai norok se wan sugui nadi norok se asa gari koto koto tei kai tongmano angkai sing tabuk nadi sing middle class ni borok no se sing phai borok no suba phai angkai abo norok se wan sugui nadi boba hai klaika norok মন্ত্রী hinjanai se norok obo hai ke naya angkai sini Tripura jibono phano development angai manglak obo hai ke sini borok rongno hincha phunugui tola khiklai tonika angkai Ini sinoro ko ba hike subak nang kabus kang rok bagi tangwa. ang to buskango to wan sugui tongo ang je mansak to khainani bagai je yapri se mansak ang je solisak to khainani bagai to wan sugui tongo sarkar ano mojiri thoriya to ani je mantei ang je suktoi ang je hi mansak joratei ani yagloksak joratei ang khaino thangnai sini borok ni bagai ang phunugui no thangnai gurui no ang chubanai mani ni jesa problem ngai bo chubanai kaisa hamyangai bo bono logerona ni bagai ang thangnai ang lasimano lasia hinyawoi ang ek taka ngai bo sini borok ni bagai ang thumboi akoi je mansak ang reinai sini borok ni bagai Ko chacho manjak kai. chuba mungo to manjak phaikya sini eleka to sing jotono phaikya angkai yango tongoni ni bum haitam ha ridoi debor mabo singno tini phai logiro phaikya singbo para saimia onek hasal ni phaimani angkai bobo onek jagao sing lama lama bo sungi phaika bobo sungi phaikya bobo nugui makhana bini nukungni bobo hai angka bono bo kaisa koina musungo ridoi no nini tabo o eleka khobjagai to tongono but nungbo kaisa oba haike borongno sugyano tebo logorona ni bagai ang belai khabai hambai maya poro nung tini logero pheman bagai buskango oba haike no sini borongno logeri tong haito belai sanai buskango ago grona ni bagai angkai ang to asungno sana musungo noro kunuda sana musung sini borok ni bagai tei Teitam sanai ko hai condition nokha nok ni nokung ni ekdom hamia sini borok teitam angna tongko